A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala al-muallif rahimahullah. Wa saniha mabitu bi Muzdalifata. Wal wajibu fihi lahzatun min nisfis sani minal laili. Fa in dafa'a minha qabla nisfis sani lazimahul audu. Fa in lam ya'ud hatta tala'al fajru lazimahu damun. Wa yusannu ay ya'khudha minha hasa ramyi yaumin nahri wa huwa sab'u hisyatin. Wa amma hasa ramyi ayyam tasyriqi fa ya'khudhu min batni Muhassir aw min Mina. Fatahsulu sunnatu bil akhdhi min kullin minhuma. Wa yukrahu akhdhul hasa minal marma lima qila innal maqbul yurfa wal mardud yutrak. Walaula dzalika lasadda ma bainal jabalain. Buet nyang wajéb takeureujakan dalam tata cara mengerjakan ibadah haji, ihram daripada miqat. Limong boh. Nyang ka lheueh baroe ihram daripada miqat, yaitu tempat nyang ka ditentukan untuk memulai ihram. Padum boh? Irqin, ureuëng nyang teuka dari Irak, Yalamlam, ureuëng nyang teuka dari Yaman, Dzil Hulaifah, orang yang datang dari Madinah, Syam, orang yang datang dari negeri Syam, Juhfah, dan orang yang datang dari dataran tinggi Yaman, Najd, Qarnon. Nyan miqat makani nyang asli. Dalam penjelasan baroe, na miqat makani ja'li, yaitu satu tempat yang jauhnya dua marhalah dari kota Makkah, yang tidak ada di jalur jalan yang dilalui oleh seseorang miqat makani yang telah disebutkan. Dijadikan satu tempat yang jauhnya dua marhalah sebagai miqat. Saboh teucok mantong. Lagée geutanyoe dari Aceh, meunyoe meulalu udara Yalamlam, nyan jeuet ta-ihram seuteuntang Yalamlam. Nyan miqat makani nyang asli. Meunyoe hana, jeuet tatakhir ihram geutanyoe keudeh Uking Abdul Aziz nyang jauhnya leubeh dua marhalah. Nyan miqat ja'li, keupeue tapeugah ata gob, ata droe mantong. Tapi meunyoe lé ketua kloter ka disepakati ngon jeumaáh ihram seuteuntang Yalamlam, nyan pakai pakaian ihram di asrama haji Banda Aceh, bék lam pesawat. Paling hana ija nyang keu ija krông mantong, siluweue dalam bék lé na. Badan meunyoe beu-o teuteuhah, tasôk bajée, tasôk geupiah. Tetapi di saat diumumkan geutanyoe akan melintasi Yalamlam, 10 minét atau 15 minét sigohlom trok pesawat keunan, pinah bajée, pinah geupiah, cok selendang, pakai niet ihram, baca talbiyah, selesai masalah. Tapi meunyoe takhir ihram jamaah Aceh keudeh u King Abdul Aziz, jeuet ideh, tetapi gabuek bacut. Ban treun nyan tanyoe ija ihram beuka lam taih ubeut, bék lam kofor. Kofor payah that bak tabuka-buka, tuka pakaian. Nyang kana peungalaman han teumpat manoe. Han teumpat manoe sunat ihram, peulom meunyoe na seumayang ka tatakhir leuhô keudeh lam watée asar atau maghrib lam watée isya. Nyan teumpat tajak WC, tawudhu, taseumayang, tagantoe bajée, ka iprip yue ék moto. Nyang keuh na manoe han teumpat, keucuali geutanyoe nyang ka biasa. Manoe kan meratai badan seluruh, meratai air seluruh badan, asai ka rata ka jeuet. Bék pike keu manoe woe blang inan. Manoe nyang keu ibadat, asai ka rata ié ka jeuet. Lagée uroe Jumat, teukeujeuet ka teulat, bacut teuk ka leuhô, meunyoe leuhô keunoe hana lé watée manoe sunat uroe Jumat, nyan cok ié peulai laju asai ka rata ka jeuet. Ya, bék boh sabon, boh sampo, watée ka rab habéh. Meunyoe keuneuk manoe beuleungkap, manoe suboh laju. Niet untuk sunat Jumat kan jeuet, nyang afdal watée rab jak. Nyang keudua, dari limong itu, meunyoe takheun dom teubayang laju éh malam, berhenti sejenak ka lôn tuka. Nyan jameun keu jameun dom di Musdalifah, tasesuaikan dengan kondisi mabit eunteuk ukeue, kon dom berhenti sejenak di Musdalifah. Dan bermula yang wajib padanya mabit itu sejenak. Ka han cocok dom tu. Sejenak dari nisfu kedua dari malam ke-10 Zulhijjah, al-lail na alif lam nyan. Ahdi dzihni, karena ka ma'hud wukuf uroe sikureueng lé leuhô sampai malam ka malam raya 10 Zulhijjah, dicok jamaah dari Arafah diberangkatkan ke Muzdalifah. Hana jiôh nyan 6 kilo lé, kon kilogram, 6 kilometer. Kebanyakan jamaah hana geuék moto, jak tapak laju. Dari Muzdalifah Mina nyang na jiôh. Meunyoe Arafah Mina toe. Nyan keuh itamong watée lhée peukara lewat teungoh malam, malam uroe raya. Kon ka lhée lé, mabit di Muzdalifah, rhom jamarah Aqabah saboh, hana lhée boh, kunteng ôk, tawaf ifadah. Ka peuet lagoe barokon lhée tabileueng. Leubeh hana peue nyang bék kureueng kan? Hai, leubeh. Barokon lhée lôn bileueng hana roh nyoe. Hana roh mabit di Muzdalifah. Karena mabit ubeut tuwoe teuh biasa. Meunyoe ma rayeuk kan teuingat teuh. Jadi, lahzah cocok berhenti sejenak. Tapi, nisfu kedua malam hari raya. Maka jika berangkat ia, kon dafa' tulak, biasa dafa'a kan meunoe, kon berangkat ia seseorang dari Muzdalifah sebelum nisfu yang kedua, wajib akannya oleh kembali. Maka jika tidak kembali ia hingga terbit fajar, wajib akannya oleh dam. Nyoe na nyang gura bacut. Kadang-kadang begitu lheueh mugreb di Arafah, lheueh seumayang, meunyoe tajamak ka ateueh tajamak, tapi nyang ingat di Arafah, Muzdalifah, Mina, tidak ada surah kasar. Yang ada jamak. Ya, muphom ya? Mulai di Arafah lheueh uroe, ka trok geutanyoe keunan ka beuklam biasa jih. Uroe lapan, uroe lapan diberangkatkan dari kota Mekah dengan niat ihram menuju Arafah. Nyan padub boh seumayang ka meurumpok inan. Nyan hana soe komando kareuna gohlom. Begitu leuhô ka itamong watée wukuf, dipeugah peungumuman laju. Nyoe geutanyoe taseumayang leuhô inoe, tajamak asar-asar lam watée leuhô dan kasar dua rakaat. Kareuna alasan eunteuk gabuek deungon wukuf. Keunyataan hana gabuek. Meunyoe na keutua kloter ataupun peubimbing ibadah haji nyang ikut seureuta, na doa wukuf bak buku manasik, ibaca nyan. Taikuti ramé-ramé, biasa sijeuem atau 2 jeuem meunyoe lambat. Lheueh nyan, ureuëng geupike ka habéh watée wukuf. Nyang meurukok mita taméh jak piep rukok, nyang ka deuk jak mita bu, adakala pajoh boh kayée, nyan peugah haba meuupat. Di gampông Puldo Tanoh untuk meuupat di bumoe Arafah, paléh bah hana. Nyan keuh. Sedangkan habéh watée wukuf sampai singoh fajar. Sikureueng-kureueng nyang gét, tapi ka awai tapeugah, ha? Ka lheueh lah. Ka lheueh, ha? Beumeurumpok dua boh juzuk uroe dan malam. Nyoe dicok di Arafah, dimé u Muzdalifah, gohlom lewat teungoh malam, ka ipeuék moto iba u Mina. Nyan surah saat nyoe wajéb riwang. Hana riwang keunong dam, pakon meninggalkan wajéb haji, yaitu mabit di Muzdalifah. Tapi ingat, lewat teungoh malam sideh, kon lagée sinoe, nyoe ureuëng geutanyoe mandum karu. Geuhapai hinoe lewat teungoh malam kan 12.15. Nyoe bukon. Nyoe pi, adak jinoe salah tisang. Hideh lagée nyan cit, geu-eu jeuem. Poh 12 ka ipeuék ureuëng. Nyoe gohlom lewat teungoh malam. Nyang beutôi kiban. Kalon jilôb mata uroe poh padub. Jibang, peue jibang mugreb droe. Kalon dibang suboh poh padub. Kalon dibang mugreb poh padub. Nyoe peungalaman lôn. 9 jeuem uroe. Berarti meunyoe 9 jeuem uroe, padub jeuem malam? 15. Bagi itu dua. Dari jilôb mata uroe jibang mugreb, tabagi keu teurbit fajar, tabagi dua. 15 jeuem. Bagi dua, 7 jeuem teungoh. Teukeudi poh 6 jibang mugreb, 7, 8, 9, 10, 11, 12, lewat bacut. 12 teungoh. Lewat lom. Uroe jih kon meunan, ka salah lôn peugah. Malam 9 jeuem. Malam 9 jeuem. Uroe padub? 15. Uroe 15 jeuem. Nyang lucu kan? Óh taéh, poh 7, poh 8, hék taéh, óh tajingeuk u luwa mantong poh 10. Treb that antara beungoh ngon cok uroe. Jadi, meunyoe 9 jeuem malam, tabagi dua kon 4 teungoh. Dari 6, 7, 8, 9, sikureueng 10 siteungoh keunoe. Poh 10 lewat 15, poh 10 lewat 20, ka lewat teungoh malam. Karu teuh ureuëng, poh 10, siteungoh 11 ka ipeuék ureuëng lam moto. Padahai ubé buet ka lewat teungoh malam, kareuna malam paneuk sikureueng jeuem sagai. Gobnyan mantong geuhafai poh 12 lewat 15. Nyoe keujadian. Maka teukeudi leupah soe tuoh, nyan neukira laju padub jeuem malam, padub jeuem uroe. Kareuna hana teuntée. Nyoe lagée geutanyoe puasa, geutanyoe ka hana tabileueng jeuem, na ureuëng nyang bileueng jeuem. Buka poh 7 kureueng 10 kan? Poh 7 ju takira na bagat. 8, sikureueng, 10, 11, 12. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh lom. Padub ka nyoe? Untuk duek lé deungoe. Ha? 12. Ha. 12 jeuem puasa tanyoe. Nyang hak droe, beutôi. Pat cit nyang salah peugah 14, peue salah bileueng? Bileueng tiga teuk ilée. Ilôn mata uroe poh 7 kureueng 10. 8, sikureueng. Keupeue malam lé tabileueng? Iteubiet fajar. Teubiet fajar siteungoh 6. Nyoe kan? Tapeublat mantong, minét keupeue takira. Teungoh 7, teungoh 8, teungoh sikureueng, teungoh 10, teungoh 11, teungoh 12, teungoh 1, teungoh 2, teungoh 3, teungoh 4, teungoh 5, teungoh 6, teungoh 7. Siteungoh teuk keudeh. 8, 13, ha? Peue 15? 13 jeuem leubeh, karab 14. Uroe nyan na ureuëng WA keu lôn, treb that puasa 14 jeuem. Ibileueng rupanya gob. Geutanyoe meutingat teutan. Nyan na tapreh, tet, tu seupeu kan. Nyang ladôm na jeuem droe geuh. Jeuem droe geuh ka milek, milek, peue? Mulek 2 minét hana pakor, hana peuteh nyan. Ha, ka trok keu baju. Nyan nyang keujadian ilée. Nyang keujadian di jinoe hana lé ipeudong. Icok di Arafah lé Maghrib, jiba laju keudeh u Mina. Alasan phon ilée lan sia. Ureuëng tuha, meunyoe tapeutreun hinan, tapeuék moto lom, habéh watée mantong geujak, ha, ék bak tapreh geuh nyan treb that, ipeuplueng laju keudeh. Nyan hana mabit. Peulom gohlom lewat teungoh malam. Cuma meunyoe ka lewat teungoh malam, nyan teukeudi eunteuk geutanyoe leupah meudampingi ureuëng-ureuëng tuha soe tuoh eunteuk. Tapeugah bak supir, hana meucéh peutreun ureuëng, asai trok dalam batas Muzdalifah, peudong moto siat, 5 minét mantong ka jeuet. Meunyoe lahzah cit siminét, sekucup mata kan, tiga klep mata. Nyan nyang keujadian jinoe lôn deungoe. Nyang ubé buet han teupeue cit. Dan disunatkan bahwa mengambil ia seseorang di Muzdalifah batu. Na pakai anak, ah? Takeu icok nyan rayeuk eunteuk. Bebe batée iliek jameun, inoe ka gadôh, ha? Nyan jadi pertanyaan nyan. Meuseubée, peue dibamé? Hana soe jaweueb kan? Nan teupeue lah. Batée raya-raya, batée iliek barokon. Jinoe hana lé. Gadôh peue ka meuseubée? Fihi qaulani. Saboh kaul ka imé, wa fihi muskil. Saboh kaul ka meuseubée. Berarti meunyoe deuh krueng ka dangkal, nyoe meuseubée. Imé. Hana teuoh ie raya baroesa. Peue-peue nyang na imé, kadang nyoe cit, taseutôt pat peuduek eunteuk. Geutanyoe peureulée saban, peureulée untuk nyan binéh nyan. Batu gajah keuh kan, lagée di tutue merdu. Ha, peureulée. Tapi taharab gob peugét, lé bujai peugét, om, tapeugét keudroe pih. Hai, batée han tupat cok. Dak tacok pih eunteuk ka diheuek-heuek meunyoe kon peumeurintah cok kan. Ka keumeunan, tapreh mantong. Nyan na ipeugét, alhamdulillah, hana ka keumeunan. Watée trok raya sigoe teuk, tatheun, tatheun likot laju. Peue takheun lé aneuk batu? Nyoe biasa, biasa bahasa Indonesia. Batu kerikil. Hana pakai anak. Batu kerikil untuk melontar satu hari, yaitu hari raya. Lagée lôn peugah bunoe. Nyoe ka peuet, nah. Peuet peukara masuk waktu bersamaan, yaitu lewat teungoh malam hari raya. Rom jamarah Aqabah saboh sagai. Nyan teungoh malam, malam raya ka itamong biasa ureuëng, karena ka hék dari Arafah ke Muzdalifah, Muzdalifah ke Mina geuéh ilée. Walau ka itamong watée. Nyan na dua pilihan. Satu pilihan tarom laju singoh taéh. Adakala ban trok taéh ilée singoh tarom. Hana le tujoh neuk. Dan dianya kerikil yang dipilih di Muzdalifah tujuh biji batu kerikil. Ha, culok langkée ju. Jinoe kan? Aléh soe peubuet nyan. Lagée guni, tapi hana rayeuk, noe panyang, ubinoe rayeuk, nyang ka seb untuk lhée uroe, uroe tasyrik dan siuroe, uroe raya untuk jamarah Aqabah. Padub ploh neuk di jumlah siat. 7 kali 3, 21, kali 3, 63. Tamah 7, 70. Ka meudum. Eh? Kalau tajak ka meudum nyoe, kalau tajak, kira-kira 70 neuk aneuk batée. Hana bloe di Muzdalifah ibagi. Hana tutoe peubuet nyan. Le ijok iyue bagi. Lakée péng teuria sapo ka na péng nyan lam. Geutanyoe asai bék payah piléh kan ka jeuet aju. Dan di sideh neumita aneuk batée bulat hana teungku. Bék lah kan. Nyan basa hana peureulée tu nah. Batu beklah, batu raya dipros hingga kecil-kecil, meusudut-sudut jih. Na limong sudut, na lhée sudut, nyan batée hideh. Lé salah sidroe jamaah haji mideuen jok jameun, geutanyong bak lôn, ka peungalaman ka lheueh geujak sigoe hideh, tapiléh aneuk batée hana pai. Geutanyoe seumeurôm manyak teukon hinoe ngon batée bulat. Hideh batée lipéh-lipéh, hana rhah batée teuh. Tamah hinoe jeuet, lôn kalon lam kitab, memasukkan barang dari luar tanah haram ke tanah haram, makruh. Di tanah haram tacok tapeuteubiet hareuem, sesuai dengan tanahnya haram, hareuem. Karena na ureuëng geumat amanah, neupuwoe tanoh hareuem bacut, le that tikoh iblang. Jadi, mandua na keujadian, hinoe na ureuëng tanyong, hana gét, meukruh cit, nyang gét tarom bak geuyue cok, hinan tacok, boh gét, boh hana gét. Teuma, ka leumah surah tanyoe bagi. Tamé hinoe taroe ilée hideh. Bék langsong, bék langsong tapaké untuk jak seumeurôm. Taroe ilée di Muzdalifah, taroe ilée di Mina, nanti tapiléh. Tapi piléh gob. Nyan lagée peuglah hajat bak kubu. Na sidroe ureuëng meukaôi seudeukah 100 ribée bak kubu Abon. Ikheun bak ngon, ka seutôt lôn siat. Ijak aju dua, tok keunan ipeuduek péng inan. Icok aju lé ureuëng meunoe ka lheueh ibeuet. Seudeukah bak kubu-kubu nyang hana geuteuntukan untuk rawat kuburan, rawat kubah dan sebagainya untuk penduduk inan. Icok aju. Nyoe keuh jeuet meunan. Jeuet tamé surah nyan. Tamé taroe ilée di Mina. Adakala di Muzdalifah tujoh uneuk taroe inan. Nyan tajaga bék icok gob, lé taroe tacok aju. Padum teuk, 63 neuk teuk taroe ideh di Mina. Nyan ci jaweueb that. Hana jaweueb? Hana ka geutan ni. Itamong dalam peutamong cit. Karena nyang tacok ka ata geutanyoe peutamong, berarti saban. Hanjeuet cit meukruh. Hana hareuem tapi meukruh. Tapi peuteubiet nyang hareuem barang kapeue mantong. Keucuali sugoe. Kayée sugoe, keu nyoe dalam tanoh hareuem, nyan boleh. Keucuali ié zam-zam. Na lom? Silop na. Nyan ata meukat nyan keu ata tanoh hareuem. Ata Jepang. Meunyoe Arab le ngon Cina keudeh. Barangkapeue mantong di Arab nyan made in China. Keudeh kon Jepang jih. Nyatanya Jepang. Dan adapun batu kerikil untuk melontar hari tasyrik, maka mengambil ia seseorang akan batu dari Alwa Muhassir. Watée tabeurangkat dari Arafah, na sekitar padum kilometer hana jiôh, na saboh teumpat agak meunurun. Nyang hinan jameun na teuingat teuntra Abrahah watée di neuk jak reuloh Ka'bah. Tapi lôn baca bak TikTok baroesa, akan reuloh ukeue awaknyan lom cit, teuma mantong deundam. Dan kali ukeue nyoe berhasil meunan cerita. Karena sebelum kiamat, Ka'bah akan direuloh dan nyang reuloh Habasyah cit. Deundam awaknyan, dia amanah mungkin. Lé nek-nek jameun hana berhasil, dia amanah turun-temurun, akhirnya akan terjadi lom dan berhasil karena nyan ka dekat dengan kiamat. Peue lôn peugah ka tuwoe. Wadi Muhassir. Karena hinan binasa kaum Abrahah jameun, geutanyoe geusunatkan peujareueng langkah meunyoe tajak lam tapak. Bék meulék, takot itreun bala lom. Lagée Ula. Na saboh teumpat 300 kilometer arah timur Madinah, teumpat geulaknat kaum Samud. Hanjeuet jak jih keunan, jinoe ka ipeugét teumpat wisata lé MBS dan na tari teulanjang. Ka lagée di nanggroe kafé hinan. Untuk menarik wisatawan, na ijak awak wisatawan keunan untuk devisa pun. Nyang gura jamaah geutanyoe geujak umrah. Ka trok bak Ula keudeh. Dom lom. Ba aneuëk-aneuëk lom ngon meulintée. Pura. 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 Jak éh ngon peurumoh keudeh. Hah? Beurayeuk cut. Hah? Ah, bulan madu. Lôn tanyong watée tanyong huköm lôn, "Droeneuh na bermulan tuha?" Karena gohlom na cucoe, baru ipeukawen. Jiba aneuëk nyang kana peurumoh nyan, peurmulan madu iba lôn, ikamoe na lé ka bulan tuha. Ka lagée nyan, nyan ban lé. Karena ikut-ikutan hana ilmu untuk mengerjakan ibadah. Meulawok teuk antara nyoe ngon kon. Beda u Taif. U Taif boleh, karena nyan na sejarah tempat hijrah Nabi kali pertama. Dan lôn ka trok. Sijuek, wallahu alam bisawab. Igoe jak ék keureuta gantung, lôn yo lôn. Teukeup tu, kop lhok keudeh. Ha? Lôn jak duek teuk bak keudè kupi, gura di Taif, karena tempat dingin. Oh, taduek lam keudè kupi nyan, na layeue itôb. Itôb baju, ka meukurong geutanyoe di dalam, tajép kupi inan. Oh, tateubiet inan, sang han trok lé bak moto keudeh, leupie ya. Bajèe jah han lawan, lagèe hana cit. Beuna ijak limbot lom limpah. Nyan Taif. Nyan Wadi Muhassir bunoe. Na teumpat, meunyoe kheun lalu di Arab nyan, bèk pike laju na ie. Mungken saboh saat watèe brat ujeuen, na ie ilèe gadôh laju, hana idong ie teuh. Dan kota Makkah sendiri karena lam dhok, meunyoe ujeuen brat, teudong ie siat. Nyang gadôh, gohlom jinoe, awak-awak PU bak geutanyoe, PU ideh lé peunan ni, Fawai, ya. Hai, PU kan Fawai. Ipeugah gorong-gorong. Jadi di ateueh hana deuh lueng, iyup lueng. Di ateueh beusoe mantong. Nyan ditreun rot beusoe nyan keudeh lam lueng diyup. Lueng diyup lagèe lueng tanyoe. Lueng tanyoe jeuet lôb kan? Pat jeuet lôb? Ideh pun inoe. Inoe. Keubeuna tapi. Nyan Wadi Muhassir. Tapi jinoe hana ipeudong. Hana ipeudong lé inan. Kebanyakan ureueng geupiléh di Muzdalifah. Nyan. Kon 70 neuk aju. Dan jinoe thon nyang ka u likot, padum thon nyang ka u likot ka dijok ibagi. Ka leubeh mudah lom. Au min Mina, ya, hana tacok di Wadi Muhassir, jeuet tacok nyang 63 neuk teuk untuk uroe tasyrik di Mina. Maka hasillah sunat dengan mengambil dari tiap-tiap dari keduanya. Meunyoe kheun lagèe nyoe kon bandua pat piléh, hai, tiap-tiap daripada keduanya. Piléh bandua pat kon. Tiap-tiap nyan oh watèe geuasingkan masing-masing. Jeuet di Mina tok, jeuet di Wadi Muhassir. Dan dimakruhkan mengambil batu kerikil daripada tempat melontar. Bak jumrah. Bak jumrah le that aneuk batèe di luar jumrah. Tacok hinan mantong untuk tarom jumrah, jeuet dan sah. Hana keunong dam, tapi huköm jih meukruh. Pakon? Karena na ureueng peugah. Nyoe meunan taboh makna qil. Meunyoe bahasa Indonesia, peue dikatakan orang? Bahwa sungguh yang makbul, artinya yang diterima ibadat haji, yurfa, diangkat, jangan tanya ke mana. Nyoe Nabi Isa diangkat meuho kan? U langèt. Batèe ureueng rhom jamarah nyang geuteurimong haji kon sah. Keunyoe laén sah ngon makbul. Sah leungkap syarat dan rukun. Makbul la ilma lana. Bak droe geuh Allah geuteurimong ngon han geuteurimong. Nyang taharab beugeuteurimong. Nan toh taharab beugeuteurimong. Óh lheueh seumayang, bèk tabeudôh laju, taduek siat. Teukeudi han tatem wirid nyang laén. Beu teuh. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn neuyue seumayang. Nyang ka lôn peubuet saat nyoe meunurot lôn, ka sép syarat dan rukun. Nyang lôn harab bak droeneuh beuneuteurimong nyan. Harab beuteurimong. Tahsin zan geutanyoe keupada Allah, meugeuteurimong ibadat geutanyoe. Pakon? Karena hadis kudusi, "Ana inda zanni abdi bi." Lôn meunurot jizan lé hamba keu lôn. Tazan Allah han geuteurimong seumayang, nyan hana peue jak lakèe lé beugeuteurimong. Ka brok zan keu Allah, han geuteurimong lé. Lagèe meudoa, keunan lôn peugah uroe nyan. Takheun sikrek, ka hék keu meudoa, hana geuteurimong, nyan hana peue meudoa lé, ka geutôp pintoe ju. Nyang keujeuet han jeuet, pakri kiban, meudoa ju. Karena doa pun ibadat. Bahkan utak, ad-doa mukhul ibadah, nafala. Keu geuteurimong ngon han teurimong, lagèe lôn peugah uroe nyan na lhèe boh surah, mufakat iradah, geujok peue nyang talakèe, hana mufakat iradah, dua, geugantoe adakala geutroh untuk uroe akhirat. Yurfa, nyang makbul yurfa, hana lé hinan ka geupinah geubeuet, wal mardud yutrak, dan aneuk kerikil, batu kerikil yang berserakan di sekitar jumrah, itu batu kerikil orang yang beribadat haji tapi ditolak, tidak diterimakan. Walaula dzalik, dan jikalau tidak demikian, yang makbul yurfa, yang mardud yutrak, sungguh didhoe ianya kerikil barang di antara dua boh bukit. Karena Mina kan bainal Jak balen, dumna treb ka ureuëng jak u haji, meunyoe atra mandum ureuëng rhom hana geurafa nyang makbul, geutinggai lagée nyang mardud, nyan hana pat tamabit lé ka ateueh aneuk batée mandum. Punoh dua boh alue antara dua boh bukét nyang geupeunan teumpat nyan deungon Mina. Jadi meukruh. Berarti teukeudi aneuk batée paih, nyang keujak hanjeuet paih 70 neuk. Beuna leubeh kadang-kadang watée tarhom, na nyang keunong ulée gob. Meunyoe jiôh, ipoh laén takot. Tapi meunyoe keunong ulée gob rhot dalam munyeng jumrah nyan makbul jih, makbul ka sah. Hana meusti langsong lagée jinoe kan ka ipeugah bintéh. Ureuëng nyang hana muphom bintéh geujok geurhom, tapi jeuet, karena óh lheueh keunong bintéh dipantul keudeh u yub, nyang jumrah yub. Nyang keujeuet na ladôm ureuëng nyang ka muphom han geurhom jiôh. Geujak aju beutoe ngon munyeng, nyan ban geurhom. Jeuet, tapi awas, batu orang kena di kepala. Nah, ilôn na tiga. Karena beu that bak jak-jak toe, meusak-sak. Nyang keu payah beuna, baki kan, bahasa Aceh, baki. Sisa daripada 70 neuk bunoe teukeudi, lagée nyan keujadian mantong aneuk batée, meuhan ka payah tacok. Na sigoe nyang payah cok, han sép ka rhot lé. Aneuk batée nyang bak marma tanyoe nyang meukruh. Na cit keujadian. Atra meunyoe ka le goe tajak, lagée ureuëng kheun jauh berjalan banyak yang dilihat. Le goe tajak banyak yang dirasai. Kan lagée that tapi tajak teukeue kalau ilom keujadian. Na mandum nyan. Ka habéh, eh? Habéh watée? Belum. Dan bermula yang ketiganya, peue? Buet nyang wajéb tapeubuet dalam melaksanakan ibadat haji. Itu nyan nyang treb. Nyan cocok, nyan, mabit. Bunoe hana cocok. Bermalam di Mina. Berapa banyak? Layali ayyamit tasyriqis salasati. Beberapa malam hari tasyrik yang tiga, 11, 12, 13. Nyoe jeuet mabit. Dan teungeut hai lhée malam, han teungeut tu. Han jeuet sejenak. Wal wajibu fihi ma'zamul lail. Dan bermula yang wajib pada mabit itu sebahagian besar jam malam. Kiban takheun ya. Meunyoe malam 9 jeuem siteungoh, 4 jeuem siteungoh, lewat bacut. 4 jeuem siteungoh, 5 jeuem lah. Karena ma'zamul laili, sebahagian besar, kiban takheun, malam jeuet, sebahagian besar malam, na beutôi ya? Teukeudi kon ureuëng Aceh tapeubuet na. Sebahagian besar malam. Jadi, digamba aju malam ubé bola. Taplah, beurayeuk siblah. Nyan, cocok. Malam tabagi dua, tapi bék timang i teungoh. Beurayeuk siblah, beutreb leubeh siteungoh malam di Mina. Tieb malam. Nyoe gohlom geupeugah ureuëng cok nafar ula. Karena na dua boh surah inan jeuet teubiet uroe 12, jeuet teubiet uroe 13. Nyoe lagée na ilée lhée malam. Hana peunoh satu malam, tapi sebahagian besar dari satu malam, yaitu setengah malam lebih sedikit. Nyan uroe jih kamoe, karena pemerintah Arab Saudi bak geupike han lot ureuëng dalam Mina mandum untuk mabit, dipeugötlah untuk awak Asia Tenggara padum boh nanggroe, Brunei, Malaysia, Singapura, Indo, peuet. Na itamah lom dudoe? Peuet ata nyang mat ron, tapeuet dan teupeu. Nyang kana nyang ilée, Brunei, Malaysia, Singapura, Indonesia. Ipeugöt teumpat tinggai di luwa Mina. di ureuëng Arab ituléh Mina Jadid. Di ureuëng tanyoe asai kana kalimat Mina ka habéh geuh. Sedangkan lé Rasulullah ka geupeugah, "Mina ma bainal jabalaini." Mina di antara dua boh bukét, lagée urông, rot noe bukét, rot noe bukét. Nyang geupeugah lom lam kitab nyang geutanyoe beuet, peue na meurumpok eunteuk, kareuna ka teuingat lôn peugah laju. Kareuna nyang meunurun daripada bukét, peue takheun nyan? Bukét lagée nyoe hai. Nyoe, nyoe, lereng. Lereng bukét sebelah dalam Mina. Jadi, nyang lereng bukét rot noe Mina, lereng rot noe Mina. Lereng luwa kon. Rot noe pih meunan. Jikuehlah terowongan bak bukét nyang blaih noe, terowongan untuk jak keudeh bak Muaisim, dua boh teumpat, Muaisim dan Masjid Kuwait. Hinan peue atra meunoe. Kemah ureuëng ASEAN bunoe. Ipeugah teuk, jameun hana terowongan. Beungkleh blah deh blah noe. Jinoe ka terowongan, kana terowongan ka meusaboh. Ci pike that. Ngon ulée pike, bék ngon ulée miyueb. Jameun hana terowongan, beungkleh blah deh. Jinoe kana terowongan ka meusaboh. Ék nyoe? Pane nyoe? Terowongan kan hanya tempat murur, tempat lalu di bak taék bukét, nyang tatreun bukét. Jinoe ka mudah. Hai ka bak ulée. Dan awaknyan hana salah, Mina Jadid itu lé. Nyan saboh peungeut. Saboh teuk nyang brat that peungeut. Ka tuwoe lôn bunoe. Muzdalifah, na palang, nyoe palang keuh nyan? Dari baja. Peue baja ro? Beusoe rayeuk hideh mabda Muzdalifah. Keunoe muntaha Muzdalifah. Hinan bak ujong Muzdalifah ka dipeugét kemah lagée di Mina. Ureuëng jamaah haji geutanyoe malam 10 watée masa mabit di Muzdalifah hinan keubah. Malam singoh pih hinan untuk Mina nyan. Kiban phom ka? Teumpat Muzdalifah nyang asli droe, ituléh Mina Jadid. Malam 10 mabit keu Muzdalifah hinan, malam singoh 11, 12, 13 hinan lom keu Mina. Maka istilah lôn, ureuëng jak u Arab hana iéleumé, kon haji, umrah hana sah, teuseumayang hana sah. Seumayang bak jamak kasar unoe. Meunyoe jamak na, meunyoe jamak kasar hana. Nyan mabit, yakin keudeh. Dan lôn keunong. Ka keunong ilôn. Ikeubah inan saboh masa. Karena ka lôn teupeue nyan Muzdalifah, hanjeuet keu Mina, pakatlah ban saboh rombongan kamoe dari Samalanga, jak ngon tapak. Tamita moto, hana peue mita moto, ka itôb jalan moto. Na ureuëng. Sang ureuëng kaya gampông ka gabuek ban peugah, "Di kamoe nyoe keu malam singoh hanjeuet hinoe, nyoe kon Mina, ujong Muzdalifah." Ka pakat jak mita moto, lôn lukée mantong. Ngon tapak. 9 kilometer siteungoh keu Jumrah Aqabah. Karena tajak ibadat, ha, teuingat, nyoe inoe yue jak, ha. Ideh, karena jak ibadat dan ka kompak mandum, hingga na sidroe ureuëng inong seulayeue umi lôn. Watée diba barokon ngon kursi roda, malam nyan ngon tapak geujak, mata ka seupôt. Nyan, keukuasaan Allah. Ka han teujalak teuh, mata ka seupôt, leumoh. Hai meunyoe seulayeue umi lôn kon, kon seulayeue lôn deh. Kon kana meusikureueng ploh umu. Ngon tapak 9 kilo siteungoh Jamarah Aqabah. Lheueh rhom Jamarah Aqabah, woe bak hotel, kemudian Keubeutulan kamoe tinggai di Aziziyah. Aziziyah nyan ngon Jumrah hana jiôh. 1 kilometer sagai, 10 kilometer leubeh jak malam nyan. Nyan peungalaman. Jadi lôn dumpeue yang terjadi di saat mengerjakan ibadat haji dan umrah ka lheueh lôn rasa. Ma'zamul lail. Wa hadza yatahaqqaqu bima zada 'ala nisfi walau bilahzatin. Dan ini ma'zamul lail pasti dengan barang yang lebih atas setengah malam walaupun dengan 1 detik. Nyang keuh payah kira? Payah kira padum jeuem antara terbit fajar dengan azan maghrib. Bagi dua, sidetik lewat ka jeuet. Nah, ma'zamul lail. Wa yahmilu annal murad ma yusamma ma'zaman fil urfi, fala yakfi dzalik. Dan kemungkinan bahwa yang dimaksudkan dengan ma'zamul lail itu barang yang dinamakan ma'zam pada uruf, maka tidak memadai demikian satu lahzah. Dua kemungkinan. Secara uruf watée kheun sebahagian besar malam, beusijeuem leubeh dari siteungoh, nyan teukeudi ka keuh hanjeuet lahzah. Meunyoe 4 jeuem siteungoh bunoe siteungoh malam, payah tamah sijeuem, 5 jeuem siteungoh. Tapi meunyoe peundapat phon, sidetik mantong, bék detik, aluh that, siminét. Lewat daripada siteungoh malam, ka meumada. Dan bermula mahal wajéb mabit malam keulhée, lhée nyan 13. Jika tidak berangkat nafar awal. Bunoe kon 3 malam wajéb dom, meunyoe hana geuwoe uroe keu-12. Wa illa saqata anhu mabit lailatas salisah kama saqata anhu ramyu yaumiha. Wa illa meunyoe gobnyan ka geubeurangkat uroe keu-12, gugur daripadanya mabit malam ketiga, seperti barang yang gugur daripadanya ihram uroe ketiga. Dua keuntungan meunyoe nafar awal. Tapi ingat, nafar awal harus keluar dari Mina sebelum terbenam matahari. Nyoe nyang masalah lom. Geutanyoe tergantung dengan pengangkutan. Meunyoe dipeuteubiet lheueh jilôb mata uroe, wajéb dom, wajéb rhom jamarah lom. Karena pengangkutan. Taraddudi kheun, payah ulée ili moto, han sép. Moto nam boh tinggai lhée boh watée trok u Mina. Watée iba geutanyoe dari Makkah u Arafah, nam boh moto saboh kloter. Watée beurangkat u Mina tinggai lhée boh, lhée boh. Masa lôn jak baroesa tinggai saboh karena ka reuloh. Cukôp musibah lom. Jeuet keu sakét hingga payah woe. Hantom lôn jak haji 15 uroe payah woe. Hana jak u Makkah, hana jak u Madinah. Makkah, Madinah roh. Hana jak u Madinah. Tapi rezeki cit, hai kapre Madinah. Ka tawoe ju gob tinggai jak ibadat keudroe u Madinah, jak bi saleuem keu Nabi kan. Kamoe ka sakét. Woe. Le, nyang lôn peugah putra, putra le. Hanjeuet teubiet malam. Jadi, ureuëng nyang moto ka trok u Makkah, diriwang lom, han trok teupat waktu ka macet. Dum jamaah haji, padub juta jamaah haji. Nafar awal ka ipuwoe, kan macet bak jalan. Trok ipuwoe keudeh rombongan nyang peurtama, paih gobnyan geuteubiet gohlom ilôb mata uroe, rombongan keudua ka ilôb mata uroe, poh 10 malam mantong di Mina. Icok ipuwoe siat ju. Na payah peugah solusi. Nyang teungoh tabeuet peue huköm mabit di Mina? Wajéb. Na peundapat sunat. Dalam buku Manasik At-Tramudi ka na, na dali-dali lom. Jadi, meunyoe ka lagée nyan keujadian, geutanyoe ka mudarat, han tawoe ikeubah, payah tawoe ngon tapak, payah tasewa moto laén. Niet, peue niet, mabit nyan huköm jih sunat simalam teuk. Rhom jamarah nyan nyang jadi masalah. Hana khilaf, ka paloe lom. Rhom jamarah hana khilaf, mabit khilaf, ka glah taniet mabit. Rhom jamarah payah tawakilah bak ureuëng nyang hana woe. Meunyoe na jamaah nyang hana woe, gobnyan Taát that geupeubuet ibadat, hana meudaleh ngon moto. Kuwoe ngon tapak kheun nyan bak gobnyan jok péng bacut. Sira neurhom jamarah keu droeneuh, neurhom keu lôn. Dan lam buku manasik nyan seuharusnya tarhom jamarah satu, dua, tiga. Meunyoe na ata gob, ulang lom keudeh, satu, dua, tiga. Meunyoe lhée droe, lhée geu ulang. Nah, lam buku manasik ka na peundapat sigoe deueng laju bak peurtama lhée droe ureuëng, lheueh droe geuh, lheueh nyan bak keudua lagée nyan, bak keulhée lagée nyan. Tajok péng bacut kan, geutem. Aneuk-aneuk batée jok laju. Padub aneuk lah? 21. 21. Jadi, gura kan lôn seumeubeuet baca kitab, ulôn nyang peugah peungalaman. Na nyang gét, na nyang hana gét, na nyang membahayakan nyan. Nyan keujadian jinoe. Ka padub thon lagée nyan mandum. Icok, ipuwoe, kon salah awaknyan tapi macet bak jalan, jamaah keudua teutap poh 10 malam, poh 9 malam. Hanjeuet woe lé seubeuna jih. Payah dom simalam teuk dan rhom jamarah. Untuk dom na peundapat laén sunat. Ka jeuet. Jamarah hana pré. Payah wakilah bak ureuëng laén. Meuhan tinggai wajéb keunong dam. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh pekerjaan sungguh istimewalah. Medan nyan tu, hai, ikhtasat. Bék khusus lé, kan hayeue meunyoe teristimewa Mina dengan lima kelebihannya. Mina na limong boh kelebihan, hana bak laén. Nyang peurtama, geuangkat barang nyang diterimakan daripada batu, ata bunoe kan? Aneuk batée ureuëng nyang geuteurimong haji hana lé hinan. Ho geumé, nyan bék tanyong. Yurfa'u, peue u langét, teungoh taeu watée taék u langét. Tanyoe hana mi'raj tanyoe. Oh, ka hana deh. Kemudian kaful adha anil lahmil manzur wa dzubab anil halwi wa qillatil ba'ud fiha. Geuceugah eulang, kleueng daripada daging nyang meuhambo. Watée geusie keureubeuen, geusie dam di Mina, jameun hana soe cok le that. Di ureuëng Arab, saboh geucok geugulam laju, kan han ék geumé lé teuk, bubé raya kibas. Peulom nyoe unta tinggai laju hinan. Nyan hana soe pajoh, hana trok kleueng jak pajoh. Dan teuteugah lalat daripada manisan. Meunyoe bak geutanyoe inoe asai ka na nyang mamèh, ka trok lalat, hideh hana. Dan seudikit nyamok di Mina. Na, na, tapi niet. Nyoe nyang peunteng. Ittisa'uha lil haji. Luwah, lôt bagi haji. Hana geutuléh padum. Nyoe ureuëng karang kitab jameun kasyaf geuh. Geutudôb jamaah haji nyang ka akan na 2026. 3 juta miseue jih. Teutap lôt bandingan lagée lôt farot bagi aneuëk. Nah, jinoe ka iplah-plah nyan untuk mita péng. Nyang seubeuna jih lôt, tameudoa ilée. Hah? Na teuingat doa seuleusoe. Meunyoe bidan gampông jameun na tarekat nyan, geurajah ié, geupeujép, iteubiet, walau 5 kilo dua cit lheueh cit. Ya, jadi geubandeng keunan, lagée keumaluan ureuëng inong lôt aneuëk nyang ubé raya watée iteubiet, meunan kheueh Mina lôt jamaah haji bubena. Cuma untuk mabit kan, ka lheueh lôn peugah bunoe, hadir di Mina sebagian besar malam. Taduek. Meunyoe taéh, taéh laju lagée eungkot surée éh lam tak, nyoe tak kan. Meumanja-manja laju meunan peue han lôt. Nyoe jak peugét rumoh. Ipeugét tenda di dalam nyan keu awak droe, awak Arab. Ureuëng ASEAN bunoe kan ka ilée u luwa, nyoe han lôt. Tapi alhamdulillah, ka na tower inoe 25 tingkat. Nyan, meunyoe ka lheueh tower nyoe limong boh, awai dua, nyoe ka limong. Beuipeugét laju mandum, ubena jamaah ka lôt. 25 tingkat, tingkat kon tungkat. Tower na teupeue ilèe? Peue tower? Gedung. Gedung nyang meutingkat-tingkat nyan lagèe hotel. Nyan. Ka jeuet nyan? Pasal, wallahu a'lam bishawab.